Чоғархы Тӧӧ аал республиканың иң тастығ аалларының пірсі. Аннаң сығара аймах кініне Асхысха читіре 72 километр. 26 сентябрьде амыр айас кӱнде пу аалҷахта тура кӧй парған. Ӧрт 12 час тузында пасталыбысхан. Чурт ээзі Василий Боргояков ибде чох полған. Хости тураҷахта чуртапчатхан хызы 3 частығ палазын узирға чатырчатхан. Ол хайдағ-да суулас истіле тӱскенде тасхар сығара ойлаан. Сых килгем, сені кӱчи. А туруғы кімес хабыл сыхтыр, и шиферлер чарылчатханнар. Сағызым сых парып, паланы ла хуҷахтан алып, куртканы чабын ал тасхары, угра тастынзар сыххам. Кізілерге ахтам, полыс пиріңер тіп. Сах андох телефон пастыра ӧрт ӱзӱрҷеңнерге сағба иділген. Пилтір паза Таштып ааллардаң пірер машина ызылған. Полызығ килгенҷе ӧртті аал чуртағҷылары ӱзӱргеннер. Пастағы машина 1 час пазынаң на читіскен. Ол тустың аразына тура паза мылча отха прай даа хабыл парыбысхан полғаннар. Пожарныйларға чалбырап кӧйчеткен отты чабыра пазыбызарға 8 чіли минута киректелген. Полызығ сала табырах килген полза, арса, ӱрек андағ улуғ полбасчых. Істезі хоостыра ӧрт хайдаң паза хайдағ сылтағнаң сых парғаны ілезіне сығарылған. А прай пу пулуңнаң сығара кӧстір мына мында. А мында проводка парчатхан минің пілдірі, істінең сығара. Енді, видать, ол иргі проводканы аңмарлар чапсырыс тартып, хабыл парған осхас. Ӱрегге кірген кізілерге аал чуртағҷылары кип-азахнаң, тӧзек-частыхнаң полызығ иткеннер, кем дее ахча ағыл пирген. Амды чурт ээзі Василий Боргояков соохтар пасталғанҷа наа тура фундамент хас саларға сағынча. Ағаа пӱдіріг материаллары кирек полар. Харын прай палаларым хазыхтар. Тірігізі аның удуйна азығы полып халар. Мин чоо ӧрінчем, что минің палаҷахтарым прайзы хазыхтар. А тураны прай оңдайлап пӱдіріп халар кізі. Чоғархы Тӧӧ Ӱс Чул аал чӧбіне кірче. Анда анаң пасха ам даа пис аал. Ӱс Чулда ӧрт ӱзӱрҷең служба тӧстирдеңер сурығ хаҷанох кӧдірілген полған. Аннаңар чоох хакас чонының съездінде парғанох. Амды хайди полза кирек орыннаң тибірібісті. Республика Хакасия пар программа, пӱдірерге Ӱс Чулда ӧрт ӱзӱрҷең часть. Анда ікі автомобиль поларға кирек. И вот если пу программа тоғынар, анда машина полар, пожарное подразделение пістің ӧрт ӱзӱрҷең службаның. Тӧӧ суғ хастада турған ааллардағы чон ӧрт ӱзӱрҷеңнернің пӧлии азыларына хаҷанох тимделер. Тоғынҷаң кізілер пар, олғаннар школа тоозылғлап салып, уже ӱгреніп алғаннар ол профессияға. Аннаңар тоғынҷаң кізілердең сидік чох полар. Ӱрегге кіргеннерге полыс пирерге сағынчатхан кізілерге 22 70 55 паза 22 61 44 телефоннар пастыра сығдырадарға чарир.